apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naa, dakkel man ti tiyanday ta adisay. Masikugsa mo manay. Naibag abigatyo, ang kisarya. Kasta mo keng ka. Nakapulos ka mo. Sa dino ti papanam. Ijay sentro anti, agpa-check upak man. Ay nawaw. Apay, ada sakit mo, winaw. Awan anti, follow up check up lang ti sikug ko. No kasta, pudnaw ti atap ko. Masikug ka manggaya man. Wananti. Isumo lagayam Madlaw ko adumakdakkel ti tiyan mo. Masikug ka mamagaya man. Adda ka di parikot, ante. Di ka di mabambanaw, disay. Agsasarunumag, tisikog mo. Kasta talaga, ante. Kaya't kumutla ang tagsasaruno, tapno mamaminsan ti panagawir. Anya? Mabit man laang, Juanito. Anya ti bagayan, te? Masikug manggaya man ni dising asawam. Wanan, te. At ka di parikot? Tinawin mo't nga agsikog ti asawam. Agsasarunaw ti sikog na. Kasta talaga, ante. Ay na, agkontrol kayo nga men. Tinapudno na, ante. Kaya't mi pa'y anayunan iti may sa dagiti anak mi, ante. Saan kayo nga ayaw, Juanito? Manumatan ti anak yaw. Ngam kayat yumanan anayunan. Ay na. Mayat ti ado ti anak na, ante. Tinapatag, kat maipaay mi amin akasapulan da. Wena, ngam nagaras akit kita ante kasta. Tinawon laangan adakkel ti tiyan ni Mrs. Mau. Nakababain, Juanito. Di bali tapakanan mi mo't dagiti anak mi, ante. Saan mi mo't idaabaybayan? Ay, oray pay. Nakababain latta ti kasta. Kasla kayo ayop ken baka mo. Sanya? Nakita akinasarita na katibak akaruba tayo itay, Juanito. Anya timpagadaking ka. Anya malinti dinilaw na. Ti panagsikog ni bakit ko, tatang. Ay nawaw, ang raman day tabadan at pagparikutan na. Diyak man amoy ti day dya paak, tatang. Nakaungungit pa yung arod. Imbagam kumaamayat mitlaang ti aduhanak. Tinapatag, kit amom ti responsibilidad mo. Iso timbagak, hindi na maawatan, tatang. Ipilit na mutam muna. Sa bagay, talaga di na maawatan. Kasabali mo ti pamati na. Kinmay siya, awan pa'y ngamin anak na. Pinili namin ngamin tiyagba. Dagiti apo ko yo, tatang. Agay ay ayam day ti paraagan tayo. Di mo nakita ya. Ay nawaw, apay nga ijay pay lang ang tatang. Sabi ko ba, paraagan tayo ba? Ang mga adda maibaga ti kaaruba tayo abaak. Sapay nakaungungot day jay. Saan mit analaw na gitubing? Sa bali nga rod ti ugali day jay abaak, tatang. Kasla nasakit ti mata na makakitkita kadagiti anak ko. Agraman pa nagsikog ko kat dilawin na. Sa bali talaga ti ugali na itabaak. Nakunayo pa'y tatang. Mala, ibagayo kadagiti apo ko yun, ta iti malikodan latan ti pagayayaman na. Ang mga numakita ida ti kaaruba ket anyaman ti ibaganan. No kasta, dandani agpas ngay ni Disay. Kaasi mo day ta babae. Sikog laas sikog. Di mitten malmalpas nga agsikog. Adaak, anti sariha. Anya manan ti masapul mo ni Risa kaanakan. Awan matket di anti, kayat ko lang ti umay dito'y balayo. Anya ti sirsiri po nyo iti tawa yu itay, anti. Ti kaarubak Ay nawaw, apay ti kaarubam, anti. Agsasaro numang nga men ti sikog day di adisay. Anya
kumaitanong sa saruno. Di bali ata saan mat ada kayo timang pakpakan kadakwada. Wen angam siyak ti masiksikuran ang makakikita ni Risa. Ni Auntie mat, awan tiga po na amasikuran kayo. Ngamin, saan mat ada kayo ti agpas ngay. Agsardeng ka man ni Risa. Diyak magustuhan ti kasta pa nagsasauma. Ang damot laing ay tiputot mo ang lalaki. Juanito. Pun nga ron, tatang. Karupro pamlaunay tiputot mo. Kastamot lang, di ko na dagiti tatakil ko, tatang. Mabalin sapay, mga nayunan nyo iti may sapay. Ha? Ang mga luwada mo agriri, tatang. Sino ko matagriray? Diba kakaruba tayo, Isumat ka na yung tadot sa una tunggal agsikog ni bakit ko. Di yun lang tatigas kaso. No, di baga na. Di yun pagan ano. Saan mo nga isot magpalpala mo, titi pamilyayaw? Sa bagay, Sa dadakas, nagsasarunong nga sikog. Tinapatig ti responsable kayo, aparentes. Tidakas, iti adaw ti anak mo, ngam di mo matbaitin abang, nakasapulan da. Sa dinot pangipanam iti anak mo, Disay. Dita health center, Auntie. Ipa-immunize ko man. Dumawat ka mutin iti agas kadakwada. Agas? An-anuan mi ti agas, Auntie? Agas para kada kayo kanlakay mo Ag-control kay nga main tapno saan nga agsasarunaw. Kinapudno na, plano mi paikit di anayunan manen Auntie. Ay nawaw, pag ginanaang matamatris mo Saan mabalin tamapmapanan ti tawon, Auntie? Ay, yak amo kada kayong agasawa. Sing-a-song! Sing-a-song! Nakalalaw ka man ako ni Risa. Ay nawaw, apay Auntie, dakis ti ang kanta dito balay mo? Agulimag ka pa'y man kunak. Apay ka di aya. Masikog sa mananday di adisay. Ay nawaw, anya ti bibiyang yun no masikog manin Auntie. Saan mat ada kayo ti agpas ngay? Na yan aya. Di na ko na apaginanaan na ti matris na. Nusi ka ti makiasawa, kita tadiyo pagsasarunwan ka anakan. Mayat kat di ati kas jayanti. Anya ko mati mayat ijay, alaman. Tamam maminsan ti agaw awir. Ay, jak amo kada kayaw. Saan man ata kinagatalyaw ti ipakpakat yaw? Ay na Auntie, saan kailangamin makarelate? Kasano, awan mat asawa yo. Pumanaw ka pa'y man iti siyang wanak ni Risa. Ang mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kung ka. Ay una yan Disay, dakil man ta tiyan maun. Ay nawaw, agraman pa nagsikog ko kat pagparikutan nyo, Auntie. Apay ka di aya, tunggal agsikugak kat kasta ti ibagayo. Siyak ti masiksikuran ang makakikita. No masiksikuran kayo, agkidem kailatan tapno awan parikot. Anya? No kayat mi anayunan ti anak mi, desisyon mi nga agasawa day ta, Auntie. Saan kayo nga ayaw, kunak manan? Tilamadmadlaw yumat, Auntie. Di kay madanagan, tamaudi day to yan asikog ko. Ulitak manan, last day to yan, Auntie. Naimbaglaangan ata saan nga agsurinder ti bagem. No siyak, maanusak, takayat ko ti dakkel a pamilya. Awanen maaramidan nyo, no kastoy mat ti kayat mi. Da kayon tupay. Uray pinili yo ti agbaak, kat awan pulos nangagyo kada kami. Nabayagan di nga iso ti karuba tayo abaak anak ko. Pasensyaan tayo latan, tadi na amot ibagbagada. Anya pa ngay nga rod tatang, no daduma kat jaklaang malapdan ti sumungbat kan kwa na. Taglablabas mat ngaminan no daduma. Daw, italaing dayta, ata na pinsabay. No agsasao kat kasla di nakasapulan ti kaaruba na. Makapasair dagiti rumrumwar itingiwat na. Napinsabay ngamin. Iswa di na mapanunod na kita. Kita no kumapsutan, mariknanan tulay ta. Ure puputang manakaw. Sapay la kumaatatang, maumuma akmeten, takanayon latan adilawin na datao. Ano sa manakaw? Di ka agpapiktaw. Di ba hali tagtrabaho tayo ba't? Saan ba't nagbisbisan ti pamilya tayo? Nakunayo pa'y tatang.
Ay nawaw, aglaba kayo kay linanak ko? Wan, nanang. Aglaba kami kinimanang. Ala, pakilabayo nga ro timurang ni apong yo, agraman ulas kan kurtina iti silid na. Day talaang, nanang. Wen, day tala ang anak ko. Okay, nanang. Awanan ibilin nyo? Ni Manong mo Clifford, simurot ka di kan tatang yo ijay garden. Wan, nanang. Nasapadakin tatang, taagsipog da kano ita. Okay. Da kayo pa lang arot ti makaamong aglaba, Tadamot aramidak inton madamdama. Sino tinaglaba, Dise? Asino kumapay tatang, dagiti apo ko yo, Hey, no. Mayat bata. Mayat at talaga tatang. Adamot ten maibaon. Dahito yan, ti pagmayadan ti adong anak. Nabibay tabalpas ti trabaho no ko, Naku nayo pa itatang. Ayun kaya, kas laman manumit na narumwar ti baak akaro ba tayo? Wen nga ro tatang, manumot ten amakitak nga agsagad iti paraangan da. No, maditirik na na. Ne, isumot Jerry Muar tatang. Ha? Aywan. Amangan numaladla daw laeng amakariing tatang. Anyat gagarayo, Auntie Saria. Kaano lang idiimay kayo dito'y balay? Boring ngamin ijay balay. Awan pa'y maaramid may. Kasto gayam no bumagat da tao. Ay nawaw, makikaaruba kayo ngamin Adamot kaaruba yo. Mabainak amapan iti ayanda. Ay nawaw, kasla na saya at damot Auntie. Wen nga madi ngamin ti panagsasaok kadakwada iti kalabas. Day tangag pa'y suti parikot Auntie. Sapay isuda lang ti kaaruba yo ijay. Wen nga raw. Da kayon to magamin Auntie. Tila dildilawin nyo mat idi. Nakaungungat kayo pa'y. Anya ngay ita. Nagbabawi akong dagita kaanakan. Ti asawam ngay. Dagiti apu ko may. Awan dan samay. Nagpasyar da iti lugar nila kay ko Auntie. Day agmay may sakalaang ditaw. Agawid da inton malum Auntie. Sa anak mo't anairuam nga agmay may sa dito'y balay. No kasta nga raw. Maturugak pa'y dito'y balay yaw kaanakan. Uray may sa arabi ilaeng. Anya ti plano yung iti birthday ni Clifford. Ag-celebrar tayo kate? Kapilitan at tatang, uray simple laeng. O sige, agparty tayo ti taloan ni Tib, amanok. Sigurado kayo nga okay laeng amaksayan ti native amanokyo, tatang? Uy na! Sa tayo agluto iti suman, di ba yatin? At da ginatang ni Juanito apansit, tatang. Agpansit tayo pa ya. Ore simple lang, tata tayo lang. Mala, isagana yung arudan ti manokyo, tatang. Uy na! Pilyag tayo kadakilan. Tayo so ti parchen tayo. Awan sa mo tinayaban nyo bisita tayo bakit? At dadagiti ko kumarik kan kakabagyam lakay. Awan damot makitak. Ay nawaw, nasapa pa'y mat ngamin lakay, si kakit di mat. Ne, bakit? Makitam da dyan. Ti anya? Ni Auntie Saria agsirsirip mo't ititawa na. Mas daw siguro. Ang mga nakita na ti mailutluto iti paraangan tayo. Bakit? Anya nga tanong imbitahin tayo? Kaya't na nga ta? Day tate jak sigurado. Sapay nakaungungot day taaba aklakay. Amangan kit dino adumanen ti sauna. Uray no mapanaklatay tayo na. Imbitaik, tapnawan may bagana. Nagbalbaliw mo't siguro, tabakit mo't Anya ti umay mo ibaga, Juanito. Ante, kasangay ti putot ko ita. Ha? Kasangay ti putot ko, kunak. Umay kayo ang mangal daw tayo di balay. Anya ti inloto yung aya. At danitib amanok, suman, ken pansay, ante. Ay nawaw, nagimasan. Ay, wala. Isungaw may kayo. Tapno makapagbanding tayo mutlaeng ngagkakaruba. Umayak tuman nga raw. Ante, umay kayo laeng. Imbitado kayo iti kasangay ti putot ko. Agyaman aklauray ahwan dito. Nagasat kalaunay dito.
Apay bait na ibagam ti kasta sarya. Wen ata ano ti apo ko. No siya, agmay siya akla ang ditabalay. Nagagitmut nga men dade si Juanitaw. Wen nga raw, sa bali ita, no bumakit da tao. Maburing tama no awan kasarsarita. Noon aramidem, di umay kalaang dito'y balay. Kanayon mo nga dadagiti apok dito'y. Tapno at damat kasarsarita ba? Okay laang ken ka? Hindi mo. Okay lain. Saan ko nga iimot dagiti apok? Ada gayam TV o disay. Adda anti, makabulanan kada kami dayta at TV. Sapay naglawa ti screen da. Mayat apagbuyaan anti. Wen nga raw, ada ti TV ije balay ng old model. May mayat ta TV o tanalawa ti screen na. Agmirinda kayo pa nana. Nana Sarya. Agyaman naklaunay kay linanak ko. Da kayo matan ti makaamo nga agmerienda nanang. Adapay aramiden makinimanang. O sige anak ko. Mapangnamnamaan nun dagiti anak mo di say. Naimbag keng ka tada ibabaon mo. Isuan ni nayunan mi ken Juanito ante. Italaeng ana amiris ko amayat gayam ti adaw. Kumusta kayo matan dito'y Auntie Saria? Nasaya ataklatamat ni Risa kaanakan. Api nga rod adi kayong umay ijay balay. Ah, dayta ka day. Oh, apay akasta ti reaction nyo, Auntie. Ay na, madanagan kami nga takada kayo. Kinapudno na. Iti ayan ti kaarubak ti papapanak kaanakan. As-asidag nga main. Nukas na, nasayaat kayon, Auntie? Saan dakan akagura? Nasaya at dakan niya kaanakan. Banag apagyamanak launay. Nagasat kayo nga rod ano kasta, Auntie? Saan da kayo aginura ti tao adinildilaw yu idi? Man-mano ti kaaruba akasta. No sa bali at tao siguro, awanen bibiyang dakada kayo. Ay nawaw! Di mo labsen ti agsao iti dakes kontra iti padam a tao. Imbes nga iruruman mo ida, panunutam kit dino anya ti maitulong mo. Iti kasta kat maragsakan damatken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.